ដែលមានលក្ខណៈពិសេសដូចជាប្រភ្នោឬក៏បណ្ដាលមកពីមិនបានសែនព្រេនបាក់ឆាកតន្ត្រីកណ្ដាលទីផ្អើលអស់អ្នកច្រៀងនិងអ្នករាំក៏ប៉ុន្តែមិនមានអ្នកណាម្នាក់គ្រោះថ្នាក់នោះទេ មន្ទីរសម្រាប់ព្យាបាលនិងសម្ភពហុងមៃអ៊ីទទួលពីនិត្យនិងពិគ្រោះព្យាបាលជំងឺទូទៅព័ត៌មានបន្ថែមសូមទំនាក់ទំនងទូរស័ព្ទលេខ 02-6-1-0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 
ពីសំណាក់ភ្ញៀវកិត្តិយសដែលបានអញ្ជើញចូលរួមទស្សនាក្នុងកម្មវិធីនោះតែប៉ុណ្ណោះជាក់ស្ដែងវីដេអូដែលមានរយៈពេលជាង5នាទីត្រូវបានផេកហ្វេសប៊ុកដែលមានឈ្មោះថាមុតសង្ហាបានរៀបរាប់បញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះថាទីតាំងដែលបានកើតហេតុនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងខេត្តតាកែវហើយមូលហេតុដែលបណ្ដាលឲ្យមានការបាក់រលំឆាកតន្ត្រីនេះគឺមិនមែនមកពីអាកាសធាតុខ្យល់ខ្លាំងបោកបក់អ្វីនោះទេការបាក់រលំឆាកកណ្ដាលទីនេះ គឺបណ្ដាលមកពីដាច់កៅឡាក់នៅផ្នែកខាងឆ្វេងនិងខាងក្រោយបណ្ដាលឲ្យទៀងឆាក់បាក់ទៅម្ដងបន្តិចបង្កការភ្ញាក់ផ្អើលឆោឡោទាំងអ្នកច្រៀងអ្នករាំអ្នកប្រគំតន្ត្រីនិងអ្នកអង្គុយទស្សនាតែម្ដងយ៉ាងណាមិញម្ចាស់គណៈនៃខាងលើបានរៀបរាប់បញ្ជាក់ទៀតថាទាំងឆាក់ទាំងស្លាយទាំងឧបករណ៍នានាគឺសុទ្ធសឹងតែជារបស់ថ្មីៗទាំងអស់ដូច្នេះហេតុផលដែលបណ្ដាលឲ្យបាក់ភ្លាមៗបែបនេះគឺបណ្ដាលមកពីបា
lạ bạt chùm hiêng kháng cây kháng chuyên bạn ơi chạc nó vì tiên tơ tầm đồng đạch kháng cây không phố ná bạt hay bò miến ý bạc nhóm bàn màu bì cả nhà thịt đà đây cả nhà thịt đà dưới chân ám đất chơi chùm phí quân thi bạt krom đần trái phí quân thi nó bạt quát có tư chơi chơi nơi cả lại nhờ krom đần trái bạt krom đần trái năng đai bạt năng ai bà đại bộ cung nơi khai tài cao nâng bà nâng ấy hay tăng slide tăng ấy thiết bằng vốn đấy slide của thamay ô bà co ấy thamay tăng ọ mong bà cổ rộng đàn trái quạt nâng ấy hay mình cua ở việc nâng ấy việc đạch ở cao lạ nâng ấy cao lạ nâng về việc đạch cao lạ mà chỉ hiến tớ à mà chỉ hiến tới việc tiền vô tầm đòn nâng ấy hay sấy sấy nè play nè nắng việc đua mà cả lẽ về mình được bố đua ra mà cả lẽ thì hay bữa sân gì rút tranh phớt bay mà chị ai ập ập ba po lại thì thay tam ở lưu sau ở po miền bị thi đa quạt bàn bỏ sai mất tha ập miền ấy ba po thằng thằng ngô kêu thằng nào đòi chỉ vật ấy tê nè về bản tình tôi nè hay dùng ra tê xem sắp nịt tì tiếng thay cả là mau nắng cứ ở là mau nắng cứ riệp chấm chạ nắng lên bàn và to ơi mà cha kèm thi bình và nâng ngày chẳng thà vì ở đây thì nâng ngày bờ tam nhân vật tua phò miền pi cả nhà thịt đà máu cứ quạt rạp thà ở chỉ cả phải nhà thì tôi chỉ rằng là có đói hạt cà đột nhà bà ní mình bình đá lau nồi nam mà nè ở ruộng ruộng búa rước miền cù thân ở vây nụ tế còn tại miền ở bạc còn muối chấm nồi tối ở ruộng cà khỏi hạt tai bình nồi sau bé chấm muối khnien nụ đá cào cà bạo rồi lùm hao rồi dẹp bé pro hai chỉ sam sắp nè tí cầm đần trái khăng lứa có ba riệp chấm pro cầm đần trái đôi đám chút mà chặt cam vị thì vẫn phong đài giang na có đói hạt cà để bàn cà làng mùi ní co chỉ sa đặt tứ nằng chạy rồng lấy muối đo bần đá cầm đần trái chia bị xét cầm nè riệp chấm chả cam vị thì muối muối sầm trượt pin đất ở bàn cho ba nè đài đầm làng chả cam vị thì chia viên cà cào miếng nè hạt cà na muối cà làng chỉ dẹt thả hết phong đài Nhiếc nhóm An Sài Nét, Pisa Podomin Swift New, nâng Best TV. Cảnh sao chỗ nữ, chứ mũi cọng hôn hút chìa, sang sóng nâng đề cổ. Miên tu tu sang sóng tẻ, nâng đề cổ cổ mốt mà phải bàm khát cổng. Tùm nệ tâm nông tu rửa sạp lệ, xôn chất sạp bàm pì, xám bàm bốn cả rê bầy. Best TV, Podomin, Khnong Dai Nea. Tuk
ពីសំណាក់មហាជនទៅកាន់ផលិតកម្មភិយន្តនៅក្នុងស្រុកមួយដោយលើកយកបទចម្រៀងពីដើមមកថតជាថ្មីដោយមិនព្រមដាក់ឈ្មោះម្ចាស់ដើមបែរជាដាក់ថាជាស្នាដៃនិពន្ធថ្មីភេសជ្ជៈបើកម្លាំងវើបង្កើនធម្មពលដល់រាងកាយភ្លាមៗបន្តធ្វើការឥតឈប់ឈរភេសជ្ជៈបើកម្លាំងវើបង្កើនធម្មពលឥតឈប់ឈរ មហាជននាំគ្នារិះគន់និងទាមទារឲ្យមានការបកស្រាយពីផលិតកម្មភាពយន្តនៅក្នុងស្រុកមួយដែលបានយកបទចម្រៀងរបស់លោកយងឈៀងហៅសំនៀងរទ្ធីទៅថតជាថ្មីដោយមិនបានដាក់ឈ្មោះម្ចាស់ដើមលើពីនោះទៅទៀតថែមទាំងបានបញ្ជាក់ថាជាស្នាដៃនិពន្ធថ្មីរបស់ខាងផលិតកម្មដែលទង្វើនេះផងដែរហាក់ដូចជាមិនគោរពនិងឲ្យតម្លៃដល់ម្ចាស់ស្នាដៃនិពន្ធដ៏រៀមច្បងតតែសោះ នេះបយងតាមការបង្ហោះជាផ្លូវការលើបណ្ដាញសង្គមពីសំណាក់ខាងគ្រួសារលោកយងឈៀងដោយក្នុងការបង្ហោះនោះផងដែរបានភ្ជាប់ជាមួយនឹងខ្លឹមសារយ៉ាងដូចនេះថាជម្រាបជូនមហាជនឲ្យបានជ្រាបនាងខ្ញុំឈ្មោះយងឈៀងភិរមជាកូនស្រីបង្កើតរបស់លោកយងឈៀងហៅសំនៀងរទ្ធីនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាប៉ុន្មានថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំបានឃើញបទចម្រៀងមួយដែលសរសេរថាម៉ែក្រឡាភ្លើងហើយក៏បានបញ្ជាក់ទៀតថាជាស្នាដៃនិពន្ធថ្មីរបស់គេ
nhóm dù thá, bật thầm mây ní tiền rộ bíp chriếng nâng stil chriếng, miền mù lật hán chanh bị bật đám rộ bọc ở bọc nhóm. Đại bật đám miền trầm nón trường thá, vị nhiên prí cổ là phường. Hạt ní bờ lục nẹ dục bật đám từ thọ thầm mây xôm lục nẹ đạp chú mùa mà chạc đám, đồng bây chia các cổ rốt nâng ao đầm lách đò mà chắc nạ đầy nịp bốn, rộ bọc riêng chụp bóng dường phòng. Nâng đại xa cọm xa lật thoát nông niềm dương chỉ còn khám ai chùm nón cào phòng. Hãy nên các nhóm xông thách ẩm nọ cốn đòi bỏ chia riêng khám ai, cụp xa lật tốt và nạ đai xa lãnh cho chất bọt chùm riêng mùa đọc đào. Đại kết đây cổ rốt ở bệ cốn nâng ở cốn vì nền các nhóm dương chiến bị rùm. Giang nam mình bình tỏa bị khơn cả bằng hóa chìa phá ca dương lực chân nếp vì xâm nạ cốn xa rây bằng cát mà hà cặp với dương chiến hay xâm niên lực thi rụt mốt. Khơn tha miền mà hà chút nạn này dùng lên bằng đàn sống công chỉ tráng, bàn bất tử cám đòi nôm khí nít chạy rùm lệch dàng phụng priết đòi mình phát tiên chú mốt, phêch phá ca rộng bọc bất tử cám đại phẹp quân một chiều mối khăn nông bóng nông tiêm tía, ở miền các bộ xa rây có đôi chìa đấm nắc xa rây được cài bác đạc cà mặt sất ai mà chạc đàm vệnh. Lớp bình nụ từ tiết khá có bàn thuốc ca rì côn nơi khăn nông channel YouTube đại bàn lực láng hô chấp chìa khẳng thả. Nhóm ngọt đáy còn tại đá thá xâm rút bọt lên rư xâm rút tùm nốc khai kê thả ăn nắc mẹn tệ. Bàn chìa đá nịp bồn tùm nốc nâng bọt lên bạc nị, riêng ai đầm lấy mà chạc đàm phòng. Hai công miên bản đá comment chìa trang tiệp phòng đáy đòi thuốc ca bình trình mặt tết, khăn nông bấm nốc áp hề rẽ nâng lực túi đó snap đáy mùa rực đắc đàm. Đại lại chung vinh rương ra chung rốn chung rạc nịp hòn đá khơi thá mình toàn miễn cả bộ sài bị phía kỳ khăn phụ lật tự cảm lại. Bởi tụ bầy chỉ miễn mà hà chung tiêm tia ở miễn đầm nọt sài rư cả bầm phư chỉ khô hài gọt đáy. Bố khăn phụ lật tự cảm nơi tại bần to bằng hòa miễn đi cá chỉ rời rưỡi đôi tự thòa mặt đá. Đòi mình toàn bàn bầm phư ở với mũi ai chạy lẹ vẹp quần tới nâng rương ní đâm bây ở mà hà chung miễn cá ngọc chất nơi lối nụ tệ. Nhiều khi nhóm đang xảy ra này, bị suýt nhú and bad TV. Cảm hôn thơm mà bài lần, miễn thơm mà cổ bà phết, cổ bò, chọp thôn rừng mòm. Sống tìm nẹ tâm nông tù đô sạp lệch, xôn đập bì pram rồi xài sạp pram, buôn rồi cáu sạp bì. Suýt nhú, bad TV, bó đề miễn khăn ông đai nẹ.